Buku Ede nomor 707 ayat 2 dohot ayat 3. Ganuk diki Tuhan rapunahu, jelasai di pasu-pasua, sai di togu au molo madabu, talubu sujala monang ai parguguna sohatu dosan di bataku saliling nai, mangale honda medoho tua tu akan nabojok rohai sungon amado tu anakona holongi tu hatai tua dang masa di pangurupiona lambar tu padan nana tua di bata amatana di gijang idoha posaku sai toktong di pangiring-iring ni tangana dameso